I on z tym wózkiem na koło. Trzymamy dla Ciebie kciuki, trzymamy dla Ciebie kciuki. Dasz radę, dasz radę. Powiedzmy, jakiś zestaw takich wymyślają różne, mniej lub bardziej przypominające samoloty urządzenia, które mają za zadanie przelecieć jak najwięcej po rozpędzeniu z tej 6-metrowej rampy. Kulturoka z Warszawy. To ten zielono-brązowy pojazd, który przed chwilą mieliśmy okazję oglądać. Są na miejscu trzecim. 2 metry, kreatywność 39 i dużo mniej niż Lambo. Lambo jednak się dalej. Zapraszamy tutaj jeszcze sporo miejsca, jak Państwo widzę, że stoicie na tym miejscu, bo plaża i piasek nie bolą, nie palą. Wejdźcie na ten piasek. Czy on ma smoczek? On ma smoczek. Jego myślałem, że to mi się tylko wydaje, ale on ma smoczek. No i tu jest już fajnie. Tutaj już takie przebrania, że fajnie pokiwać głową na tak dla nich. Oczywiście kask jest obowiązkowy. To jest wózek. To jest taki smoczy wózek. No i tu już naprawdę szacun. Więc ja się dostałem informację od kolegi, drodzy Państwo, że jak chcecie dołączyć do tej imprezy, do głównej sceny, to tutaj po mojej prawej, waszej lewej stronie tylko należy dojść do skweru Kościuszki i dopiero skręcić w prawo, a nie tak z kosem, bo ta droga z kosem, czyli tutaj bezpośrednio już za autobusem, może się skończyć z tym, że będziecie musieli wracać, bo tam jest wyjście dla drużyn startujących. Ile? 2 metry, Kraków! 3 śmiałków, zazwyczaj powinni to być pewnie mężczyźni ze względu na gabaryty i siłę rozpędzają, no i właśnie. Czy przelecą tych 7 metrów? No i Argus wcale nie tak źle, słuchajcie, wcale nie tak źle ten Argus. Mógł być metr, mogło być 30 cm, jak bardzo często to wygląda. To proszę bardzo, kilka metrów, nie wiem, to 4. Jestem tutaj, jestem na plaży, jestem... 7,9. Proszę bardzo, czyli to pierwsze miejsce, jeśli chodzi o długość. No właśnie, bo to...